cérébral, bump and grind. Automne, festival, pumpkin pie, I want it all. J'suis selfish, tes bootlegs, tes vieilles pics, mon cœur est so plein, à tête vide. Quand j'manque de batterie, tu peux bump ce beat. C'est ma façon à moi de te donner un beat. Je sais pas trop quoi te dire après, mais pour te entertain, je peux devenir Pharrell. Le genre de tour de magie que j'ai appris à maternelle. Manon des sauces, comment je me flagellais. Featuring le dos, d'en parler avec elle. Pop des pilules, s'il vous plaît. Mon but c'était coriace, burn a baby bounet. Pense pas que je suis un emo gauche, le rapping est crazy fresh. Le but c'est de t'émouvoir, fait jazz sur les breaky men. Devenir le penis god et battle ton stérilet. Scène. Montréal, génital, Québec, pastoral. Jette ton pubis dans les airs si t'es down avec le style. Zit fuck ce shit. On est ben trop fresh. Montréal, génital, Québec, pastoral. Mets tes faux sur le plancher si t'es down avec le style.